Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Segenap keluarga besar Bang Gunung Slamet Syariah, khususan yang sama-sama kita hormati Pak Joni Wahyono beserta seluruh jajarannya, Pak Fitri yang saya hormati, satu persatu segenap karyawan, karyawati, para pegawai Bang Gunung Slamet Syariah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pagi yang sangat cerah ini dalam nuansa yang sangat asik karena masih dingin. Nuansanya alami banget Pak Joni ya. Alhamdulillah kita bisa berkumpul untuk memberikan siraman rohani masih di momen hari tasyrik yang pertama tanggal 11 Dzulhijjah 1441 Hijriah. Kita hadir untuk mengisi rohani kita, menyiram rohani kita. Setidaknya urusan dunia yang harus memenuhi target kerja, apalagi di musim pandemi kayak gini, menghadapi masa nasabah ketika didatangi ngenjang itu kan bukan hal yang mudah. Maka dengan senyum, yang penting ikhtiar maksimal semata-mata karena Allah, urusan dunia kita lancar, urusan akhirat kita lebih lancar, menyelamatkan kita dari azab dan siksanya Allah menuju ke dalam ridho dan syurganya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat serta salam tercurah limpahkan kepada uswatun hasanah, panutan terbaik junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kelak kita termasuk umatnya yang akan mendapatkan syafaatul uzma di yaumil qiyamah kelak. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, saya dihubungi Pak Joni untuk mengisi siraman rohani pada kesempatan pagi hari ini. Yang jane mau ora gelem wong Citagung lagi nyembelih kurban. Tapi ya ora usah suwe-suwe ya Pak Iwan ya. Yang senengnya pokoknya ikan cepat, ikan gabus, makin cepat makin bagus. Nah, cuma temanya ini saya perlu tanyakan dulu. Temanya salni salab, asal moni asal sopan, salni salngap asal moni asal mengap. Apa mau tema apa Pak Joni? Yang motivasi. Yang motivasi ya. Motivasi ibadah, motivasi bekerja. Iya siap. Dari satu. Nyen aku ngomong motivasi gue. Kayak mutane pokoknya ya, orang itu harus yakin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan hal yang mudah untuk menjadi seseorang yang yakin dalam melangkah, yakin bahwa apa yang menjadi tujuannya itu seiring dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ada satu hal yang tentu harus menjadi pedoman bagi kita sekalian dalam melangkah. Gusti Allah niku nangaring hadis qudsi dawuh kados niki. Ana 'inda dhanni 'abdi bi. Terjemah bebasnya, aku Tuhanmu, aku Allah itu tergantung persangkaan hamba-hambaku.
terjemah Jawane mungkin kalau di dalam bahasa saya, nyong kowe mau terserah rokok. Nek ngarani nyong perek, aku ya perek banget. Nek ngarani nyong atuh, aku ya atuh banget. Pagi hari ini kita ngaji kumpul berjamaah itu, dalam sebuah riwayat ada satu makalah berbunyi seperti ini. Kenapa ngaji itu penting untuk bareng-bareng? Ternyata kayak gini. Allah berfirman dalam hadis qudsi, "Idza ataitani wahidan ataituka wahidan." Apabila engkau datang menghadapku, datang kepadaku, nek kowe merek maring aku kok dewekan, nyung ya arep ngadepi kowe ya dewekan. Wa idza ataitani jama'atan. Tetapi apabila engkau datang menghadapku rombongan secara berjamaah, ataituka, maka aku akan menyambutmu ma'al malaikatil muqarrabin. Aku akan datang menyambutmu, akan aku bawa, mungkin dalam bahasa manusianya, akan aku bawa pasukanku, malaikat-malaikat terdekatku. Jadi malaikat ge, kayak wong bangun sama syariah ya, akibat anak-anak pengajian untuk motivasi keisuke ya, kayak jamangah bareng-bareng mangkat kabeh karyawane. Sing ora mangkat dijewer nang bose. Jamangah, ayo kayak dihadapi, dihadapi. Bahkan ditambah wa ma'arwahil mursalin, dan aku juga akan mendatangkan arwahnya para rasul ketika engkau datang menghadapku dengan berjamaah. Maka kenapa dalam hal ibadah itu sendiri dengan berjamaah nilai pahalanya, kadar pahalanya berbeda. Sholat dewekan sederajat, satu pahala. Tapi ketika dilaksanakan dengan apa? Dilaksanakan dengan berjamaah 27 derajat. Sebab dengan berjamaah itu akan menjadikan rahmat Allah itu diturunkan. Kasih sayang Allah itu akan diturunkan. Maka menjaga kekompakan tim itu mutlak penting. Dalam kerja kelompok, kerja berjamaah itu ada satu hadis yang perlu kita pedomani. Annar rahmata la tanzilu ala qaumin wa fihim qati'ur rahim. Sesungguhnya bahwa rahmat Allah itu, kasih sayang Allah itu tidak akan turun dalam satu kelompok manusia ketika di dalamnya ada orang-orang yang terganggu hubungan baiknya, hubungan silaturahimnya. Maka kerja kelompok tidak hanya mendekatkan fisik, perek. Ya zaman sekarang jadi kon physical distancing, kon jaga jarak. Tapi nek karo bojo jaga jarak apa piye? Halo. Kene ngaji karo wong nom-nom ya, anu pada gawa kertas nyundine pada malah bingung padha. Bete karo ngajine iya wong-wong masakin nih Mbak Fitri. Masak kaki-kaki karo nini. Kowe nang ngajine ya pokoke ya mantruk pindho. Paham ora paham mantruk. Kene kaya kiye jane ya kowe paham. Iya. Betul iki. Kowe paham jelei suwe-suwe. Maka kerja untuk mencapai satu derajat itu harus kompak. Jadi makanya seorang presiden itu ketika memilih kabinet itu harus yang chemistry-nya harus benar-benar klop. Agar apa? Semua instruksi berjalan dengan baik. Pak Joni arep milih karyawan ya begitu seleksi kayak pada ngajuno lamarannya dideleng desit. Ora butuh pinter tok ya kudu ayu barang. Ora butuh ayu tok ya sing gelem guyu barang. Ayu nang ora judes sadis. Sukna nang ngaring CS, customer service. Apa? Iku. Hajar lek. Iya. Sebab apa? Di dalam sudah baik, tapi ketika pelayanan di depan CS-nya enggak ramah. Tellernya malah teler. Sopan. Maka bubar. Wong kadang-kadang wis di
barang wis rewangi senyum, pe kadang-kadang seprandene. Maka rahmat Allah akan diturunkan. Maka ketika ya kehadiran Bapak sekalian, ya jane ya kon pada dari panitia korban, malah korban perasaan ya. Sabar Mas Bro. Nek cuma kepengen daging ya sing lemunyong apa ya nang. Insyaallah sih ban gurung sama saya kon cuma tuku pambian tuku korban sih ya mayar Pak Joni kirim sembelihna gawangane beres ya. Kembali ke jadi rahmat Allah akan diturunkan ketika dalam berjamaah itu benar-benar kompak. Maka al jama'atu rahmatun. Jamaah itu mengandung rahmat. Ada rahmatnya Allah, ada kasih sayang Allah, terciptanya hubungan lahir batin yang sangat baik, yang sangat erat sehingga akan mampu meningkatkan kinerja. Bukan hanya meningkatkan imun dalam tubuh. Wong niku nek anu atine karo pikiran niku mun terganggu, sarno, sarape kena. Jadi nek wis ora mood, berarti apa Pak Iwan? Mood geser ngene kepanasan bugari. Oh iya, melasi banget loh. Iya, jadi kalau sudah kerja kok nggak mood, maka imun tubuh juga akan menurun. Maka untuk menjaga tetap sehat, ya kudu semangat. Pokoknya ya, si penting wis kerja. Soal hasil, kalau kita memang kemudian selalu mengharapkan ridho Allah, ya mudah-mudahan lah tidak akan kecewa. Si penting wis usaha. Kasil Allah memberikan bonus. Urung kasil, ya bis memenuhi ya kewajiban kita untuk berikhtiar. Cara Kanjeng Nabi, al insanu bit takhyir, wallahu bit taqdir. Kewajiban manusia hanya berikhtiar, usaha. Sementara keputusan itu ada pada Allah Subhanahu wa taala. Lah men kon bombong wis ya keluyuran ngana bagian marketing. Kono urung kasil ya. Dalil sing paling gampang Pak Fitri ya, sukir ngebur natara. Pikir si ora. Wong kerja ya domai. Jenengan ya domai Pak Joni. Pak Joni ya domai bose maning. Ora tak omongna. Mbok deleng esuk nang YouTube repot. Ya cerekon. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mari dalam kita berikhtiar, berusaha senantiasa husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala, la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Kadang-kadang jane kayak gini. Wong nek arep ngapa-ngapa kowe mau ya kena apa gagal anu ora mantep lik. Jane anu kurang mantep. Kadang-kadang alah ora bisa ya gue. Nek wis ngomong ora bisa ya bener-bener tertutup. Padahal kalimat tidak bisa itu hanya karena kita main hati. Lah mbok ora gelem, lah mbok ora bisa, lah mbasane wis digawe nang ngari wong liya, lah mbasane wis melu karo kae. Ku akui. Apa ya? Ustaz sayang selama ini nggak pernah ketemu profesor ya. Remuk lagi gitu. Jadi seperti itu hanya karena main hati. Maka untuk meyakinkan itu kita juga harus yakin. Lah nek anu wis karo awake dhewe ora yakin, ngajak wong ngapake celengar-celengar ya gue. Anu enggak lah. Mulai nek mengkon kepenak ya harus minal ngodorin. Sopan, minal ngodorin. Pepatah Jawa itu ada yang berbunyi witing trisno jalaran saka kulino. Jadi senang margo saka ngodor. Iya, jadi kadang-kadang pengodoran itu penting. Maka orang-orang yang sukses itu biasanya memang dalam menancapkan kukunya itu memang luar biasa. Jadi ya siki urung tertarik, hajar maning, urung gelem leboni maning, suwe-suwe mlebu. Suwe-suwe mlebu rasa guyu kowe mikire nganang-anah sih. Sing lagi meteng sapa nangane? Ya Allah, kok lagi meteng ya kayak gitu. Vitamin jabang bayi.
alami tanam kaya kae. Kowe ndadak mangkal ora mangkat dewe napak jane sih. Ya nek anu arep kon tirunya ya tiru maene bae. Coba aja. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam banyak hal berdoa itu juga harus yakin. Jadi ngajak wong yang kudu yakin Gusti Allah lewat kanjeng Nabi dawuh nek ndonga karo nyong karo Gusti Allah ya sing yakin. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Ud'u donga sapa sira Allah ing Gusti Allah. Wa antum utawi sira kabeh iku muqinuna wong kang yakin kabeh bil ijabati kelawan diijabahi. Jadi yakinlah dalam berdoa kepada Allah. Kalau doamu itu dijabah. Wong seprantene wis yakin. Yakin. Ben kadang-kadang ora dijabah Pak Joni. Awane ora yakin. Lah, jajal kayak ngapa? Minyak angin ben gak boleh coba-coba. Apalagi dalam hal berdoa, berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka di musim pandemi Covid-19 ya yang melanda mewabah seluruh dunia, untuk berhusnudzon itu diomongna gampang, dilakoni mudu pindho. Kadang-kadang banyak orang yang merasa ya Allah kayane nyong siki ya agi paling sengsara dewek. Agi paling apot dek ujare padahal yakin golongin majali kintu mesin jojotan Pak Iwan. Aduh padang ngrasakna kabeh. Bahasa kasane anu sawang sinawang. Mulai dari yang kecil, ya menengah, ya sedang sampai yang besar, jane ya bukan anu diuji. Cuma memang kadarannya yang berbeda. Maka ya nek sing dhuwur ngrasakna agi kerasa banget ya. Ngisormu luwih pirang-pirang sing lebih sengsara. Maka menjaga hati. Bombong awake dewek niku penting. Ada satu hal yang saya mengambil memetik hikmah dari virus corona. Yun sewu, jenengan kudu syukur banget lho. Esi bisa kerja. Esi pada uli gaji. Temenan, kayak niki. Terlepas dari kalau jujur apakah ada penurunan dalam hal saya ngaji, ya anak. Maka saya kadang-kadang dalam bahasa humor guyon ya ODP Pak Iwan, orang di panggung. Jangan guyuk-guyuk wae, nah iya kok. Lasih temen ya. Iya. Ya manggungnya manggung. Orang di penghasilan. Ya ajak aja gue lah. Anu ketera banget iya dadi. Iya, ajak aja gue kan dadi ngeterani banget. Saya mengambil motif hikmah seperti ini. Kayaknya ya dadi wong melarat nek kesuwen. Kuwi memang bahaya nih lho. Maka kenapa miskin itu dalam hati dikatakan kadal faqru ayyakuna kufran. Kada nyedeki mereki apa al faqru melarat kere nyedeki kufron ing kekufuran. Kefakiran, kemiskinan, kekurangan bisa mendekatkan seseorang kepada kekufuran. Orang melarat itu, orang yang tidak punya itu, ya lebih banyak terkena penyakit namanya tulul amal. Halo, ngerti tulul amal apa ora? Tulul amal, bagaimana ya? Dawa pengangen-angen nek. Banyak mengandai-andai. Kepengen tuku mobil, ya gue lah ngesuk. Halusinasi. Jadi ya, perlu kayak ngesuk. Nek wis duwe duit. Tuku HP sing main ya mau sekolah karo kaya iki malah HP-ne HP jeliring. Sopan. Ya sekolah daring orang duwe kuota yang geludak lik.
Begitu ya baterai pada rampung, apa nih uwer pindo, uwer. Iya geludak bok. Artuku ku tak berdaya. Dan mengandang-anda itu penyakit, ya penyakit hati lu. Maka kenapa ada lagunya Opian Darasta pakai ban? Andai aku jadi orang kaya. Gue Lagu udah bersyukur gitu. Lagu udah lah ya temenan aku itu penyakit yang banyak diderita oleh orang yang diberikan nasib tidak beruntung oleh Allah itu adalah ini ya giye atine karo pikiran ya Masya Allah mengande-ande jenengan yakin anu wis pokoke ya sepira-pira pokoke ya kan muni bayaran kok kisi-kisi malah ya wis wingi ya. Pas batan gajian. Jos temen kok. Weh. Sing kae, sing golek sedina nggo sedina yakin. Lah aneh. Pol. Jadi tulul amal, penyakit mengandai-andai itu adalah penyakit yang bisa merusak iman. Bisa mengurangi kadar iman itu menjadi menurun. Maka musim pandemi kayak gini, ya wis lah pokoknya wis bertahan. Kalau masih bisa digenjot, lah wong ya Allah nagih karo wong kok ya cuma semayane engkok ngesuk rampung-rampung jan yen telangsan lho tapi kepriye maning. Oh. Halo. Iya. Jadi nyuwun ngaji men kondang rampung men kondang pada Bali. Apa ki ngotokan sedina nang ngene kene? Ya Allah ya Rabbana gue. Terus pengajian ya sopan lah. Ngonyong ya domai kae sapine bupati ini begot niki gede banget. Sapine bupati ini begot niki. Jadi jamaah yang dimuliakan oleh Allah banyak hikmah yang bisa kita petik. Dan di era zaman sekarang ini ketika ekonomi sedang diuji yang luar biasa oleh Allah, maka kalau dalam hal menjaga keharmonisan dalam rumah tangga, kowe nang kono wong dibebojoan nang kono rumah tangga nang kono kok ya congkrah bae, ora bakal betah ora nang rumah. Wong wadon ki ya punya alarm sirene seperti ada maksudnya tsunami. Kowe nek kesuwen uli monis ruwe, lah kayak tawon. Kayaknya ngomong wong wadon Amerika lho. Curhat wae. Sopan. Ge wong wadon Amerika, maksudnya mereka iya. Untung kowe bojomu ora mangkat. Sirene ya jadi ngeng. Ternyata kalimat ini saya peroleh itu dari teman kemarin yang baru telepon ke saya. Walah kok ora ngerti sih. Wong jane wong apa jengane ki nang omah bene pirang dina bae wis sing moten wis kaya tampon kok gebremeng. Ja ini makanya ini menjadi apa? Menjadi materi. Enggak, piye. Sebab wong moten kuwi cok jelehi maksudne. Karepe nang omah bae aja ado-ado, tapi duite sing anak. Bandane sapa kok pelarakan. Gini apa mboten? Lah bandane sapa nggo pelarakan nek kan orang golet. Bahasa golet pe dicurigai. Iya ora bali-bali. Ya kayak gitu ya pakai banjanyong dicitani nang aring wong ya wis sudah usia masa kini lah. Masa kaki-kaki karo. Ternyata nanti kalau kalian sudah ya sudah di umur 50 ke sana, jangan dikira lu bahwa pasangan tua itu juga nggak punya rasa cemburu. Tetep ana li. Iki, Ci, bojoku siki, ya Allah ya Rabbana. Ujarku ya, biyen ora kaya iki ku siki, kepriye sih Pak? Aku kondangan ya, wong wadon bojoku yo nyandel wong wadon iku. Delik wong wadon. Iki kuwe. Lah wong anu kadar anu berubah yang ndeleng. Ya cak kaya kowe lek ndeleng iki kowe. Kowe ora ngalami kowe lho, jangan guyu-guyu kowe lho. Ini nyata. Lah kon kepriwe lek ndeleng maksudne? Lah wong anu gratis masa kok ora ndeleng. Iya. Jadi
silakan nanti ya diingat-ingat. Ini sebab pengalaman dari seseorang yang disampaikan kepada saya. Jadi kalau masih muda kadang-kadang malah masih bisa ya maning-maning kalau SDM ya SDM-nya baik lah ya, bagus lah ya. Pasti unsur rasa percaya tinggi. Tapi nanti kalau sudah perempuan ya, manusia wis monopos, wis garing lik. Alah ya Allah, rasa ketakutan. Maning duwe bojo sukses. Ulah Jon, wedi banget kowe. Kemudian kadang-kadang wonten penyakitnya apa? Asam lambung. Puin ya. Kadang sama banyak mikiri sing lanang bae. Nelangsa, duwe bojo kere ya nelangsa. Duwe bojo sugih kuwatir. Ya kok mikir. Bojo apa, Pak? Enaknya apa? Ya orang ngerti gue. Jadi ya duwe bojo melarat, nelangsa. Duwe bojo sugih kuwatir. Jangan gue mati. Sing lagi meteng peruten dal seperti itu. Jadi jaga keharmonisan rumah tangga, memang saling memberikan pengertian mutlak penting banget di musim pandemi kayak gini. Sehingga saya pribadi sing kuat nyong kuat kowe kudu kuat. Kadang-kadang kekhawatiran yang tinggi dan lain sebagainya. Sing lebih ora kepenak ngaduk diuk. Nyong si kering teka. Lah kae sing golet sedina nggo sedina. Baku nang sekolahan kae. DRS dodol roti surungan. Surung kaya kae. Jane ono singkatan Kang Ndi. Kayak gue tuh nelangsane pandu. Pak Iwan, iya nelangsa. Lan jenengan bakul bab dong, engko bapak. Kayak gitu. Duit kok ana duitnya. Mana duitnya gue dodol bakul apa dadi duit. Bakul apa berarti duit. Jadi kemudian hikmah yang ketiga. Jadi pertama adalah bagaimana di era pandemi seperti ini ketika diuji dengan ekonomi kita membayangkan jadi orang melarat nelangsa. Penyakitnya apa? Tulul amal. Tuli akeh wong sing nang kono menghayal dongane kaya iki ya ora kerja tiba nang ngaring langit sekandi debluk wow iki. Karepe si blorok kerja gentawilan bek gentawil gek kok. Yang kedua, jaga kerukunan dalam rumah tangga sebab itu menjadi ya bisa menjadi pendorong untuk semangat. Ada satu kisah yang perlu kita ambil ya petik hikmahnya dari asal usul kurban. Nah, geng kotak anu maning tak sindir maning. Sebab ngo dibuka maning terus sana maning. Seperti ini. Ketika Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah, ufi binadrika, Ibrahim penuhi nazarmu, penuhi janjimu. Malam tarwiyah, paginya ia tarawwa ayatafakkar. Nyong ngimpi kok nyembelih anak. Wis ngimpi tenan apa ora ya? Kang Gusti Allah apa kang setan? Orang genah boleh ngimpi. Malam ke-9 bulan Dzulhijjah ngimpi maning sama. Pagi-pagi Ibrahim langsung mengidentifikasi lah. Dia nang ngimpi ping pindu-pinduan kok pada bangkit berarti bener ki Kang Gusti Allah. Maka hari ke-9 disebut dengan Yaumu Arafah. Hari teridentifikasinya mimpinya Ibrahim. Urut dilaksanakan. Berdua kali sih. Malam ke-10 ngimpi maning. 3 malam berturut-turut mimpi yang sama. Maka pada hari ke-10-nya fahamma binahrihi. Ibrahim bertekad kuat, bertekad bulat sembelih esuk anakku. Pagi hari ketika akan membawa Ismail, Ibrahim menemui Hajar. Bu, albisi waladaka bi ahsanas sawab. Bu, katulung Ismail arep saya mlaku-mlaku dinggone kelambi sing apik. Menang sama ibunya Siti Hajar, kemudian dipakai pakaian yang paling indah, dilengani wadanatu sya'ru, diminyaki rambutnya. Wis pamit arep saya mlaku-mlaku arep jamu tamu nemoni tamu nang arek kana.
Berjalanlah Ibrahim dengan Ismail. Ibrahim membawa tali, hablan wasikinan, tali dan senjata, bedog-bedog. Ismail berjalan di depan. Iblis ketika melihat Ibrahim seperti itu, tidak ada hari di mana iblis itu sangat disibukkan kepriwe carane ya. Gagal Ibrahim ada nyembelih Ismail. Maka didatangilah Ibrahim dulu. Ibrahim didatangi oleh iblis, dibisik kayak gini. Ya Ibrahim, ala taro biiko mati. Ibrahim, kok apa orang deleng kayak anakmu gue ya dedek piadege, postur tubuhnya atletis, pokoknya ya proporsional lah, gagah. Orang pendekar, pendek turu kekar, tapi gagah. Wis gagah wa husna akhlaki. Wis gagah main akhlak apik. Apa kowe nang kono ora melas hip nyembelih anakmu? Ibrahim menang. Fa inni umirtu bidzalik. Mau nyokon nyembelih kono Gusti Allah, ora berisik iblis. Iblis lunga khaiban wa khasiron. Asem lah, ora pasah kok. Dan yang iblis mendatangi ibunya, istrinya Ibrahim, Hajar. Kowe malah nang omah malah jagong bae kaya gue. Kae bojomu lunga kaya karep nyembelih anakmu. Kata Hajar, la takdzab. Aja nglombo kowe. Ora ngantel. Lah mulane mau nggak oli mlaku mulunga mau gawa tali karo gawa bedog, anak disembelih. Lah nu kepriye disembelih? Ibrahim menyangka bahwa dia itu diperintahkan oleh Allah. Kata Hajar, sekali-kali Allah tidak akan memerintahkan kepada nabinya untuk berbuat kebatilan. Kalau itu memang karena Allah, ora apa-apa, lanjutkan ya gue. Oke. Yang ketiga, Ismail. Tafrahu wa tal'abu. Kowe agi seneng-seneng aja, seneng-seneng kayak gue. Agi seneng-seneng dolan kayak gue. Nggih, kowe arep disembelih kowe nari bapake kowe. Ismail bertanya, "Iblis, la takdzab jeng lombo kowe." Ih, ora ngandel. Genai ya kok alasane. Ramamu kowe ngira anu didhawuhi nang Gusti Allah kok nyembelih kowe. Oh, nek nangane Gusti Allah nyong ora apa-apa. Iblis arep ngomong maning, Ismail jot kerikil, mengambil kerikil buandem bualang napa kiwan. Kena ngaring kitab Durratun Nasihin halaman 179, versi kitab kuning. Nek nang terjemah ora ana aja googling. Nanti karo Google iki kan gobloke sumpah. Jam 8:10. Misuwe pura Pak Iman? Mulai baru jam 8. Oke. Arep mengepaning belis, Ismail jot kerikil, bualang naring belis kenang matane sebelah kiri. Kemudian belis ke matane picak, kayak diboya bandem nangaring Ismail. Maka sampai hari ini salah satu amalia haji itu adalah romyul jimar, melempar jumroh. Ini dia ada di latar belakang dari kisah Ismail. Sidane belis nang ono ya lunga. Sidane belis lunga. Oke, kita diterusna ala dawa banget. Tapi seperti ini garis besarnya. Dalam hal kita berumah tangga, ada suami, ada istri, ada anak. Bagaimana ceritanya Hajar itu ya ketika suaminya keluar untuk melakukan aktivitasnya, ditekani belis, dikompori lah. Ge, bojomu kerja naring karena ya iya ge, sumpah busung lembung kempes maning. Bojomu boncengna wong wadon ayu banget. Bojomu nu ya boncengna wong wadon ayu.
Kalau memang seorang istri, kena istri sing ya seperti Hajar, kudune aja terprovokasi. Aku ki mau dipamitin ngaring bojo arep kerja, wis arep ngapa bae nang ngono bojoku nang jaba bodoh-bodoh urusane bojoku, nyong arep ora ngandel. Kon aku wis bali men tak takoni, ora dadi provokator kowe. Iki kuwe. Kudune kaya kuwe, aja malah kok tak kutukel men kok ora warna-warna. Aja li. Halo. Gel aja. Ini jadi saling mendukung. Maka silakan orang yang sukses, suami yang sukses bedanya karena didampingi oleh istri yang juga soleha. Mulai anak men kayak semakin banyak itu berarti semakin sukses, sopan. Siji bae maksudnya. Kembali, bagaimana Ismail itu ketika dibisiki oleh belis, juga ora pasah. Ora mungkin ramaku kayak gue. Nah ini, jadi memang harus bekerja sama. Jawa ya Pak. Boleh, iya kan bahasaku lah. Ramaku, abi Bapak. Lah iya, ya kayak gue yang penting paham. Ya penting kan belis Jawa kiai, jangan sing ngomong sih ya. Belis Jawa. Maka dalam bekerja, ketika panjenengan tidak didukung sepenuhnya oleh istri, Mas, ya ora tenang. Ngandel mbok ora cukup, Wis nang kene domai nang omah domai, nek kadang cok gering. Nek kadang cok molanan cok mati di situ ora kuat, rusak jeroane. Sopan. Iya, jadi istri harus mendukung. Begitu juga dengan anak. Alah, jadi aku wis klop banget. Makanya mengkondisikan rumah tangga wis bunyung genah. Cara agama jare al istiqomatu khairun min alfi karomah. Istiqomah itu, konsistensi itu lebih baik daripada 1000 karomah. Artinya apa? Alon telaten anak dalil nang bahasa pondok kowe bahasane kayak gini. Man talataina fanaina. Sapa sing telaten panen. Setitik tapi melangkah, step bisa terus dinikmati. Nek pancen wis dinikmati semeno, kanggo sapa dinikmati. Nek kono ya berkah. Halo. Berkah. Lah nek anu cuma nang kono tergiur sing lebih gede ngana nang kana terukah maning. Terukah maning. Ya ora rampung-rampung. Bateris pada dadi manajer nang kono mesti dadi pesuruh bae langsane wong terukah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi kayak gitu. Jadi kisahnya Ibrahim bagaimana ketika sudah landasannya karena Allah, maka tekad bulat, mangkat nyong. Bojone dipamiti, nggone sing lain. Ora urusan. Bojoku mesti wis mantep. Uli arep nglakoni kae. Anake, aku berarti nek pancen demi ramaku. Lah jaman siki duwe anak sing kaya iki angel. Wong ngurusi anak gara-gara musim corona, sekolah bayar tapi bulang dewek jenenge bededek kok. Iya, Mbok. Nyusahi ibu lagi orang mau vokatori lah. Tapi jujur kok. Jadi memang bingung. Sekolah bae arep disai liburan ora bisa telangsa. Bahasa nang omah bae. Si sekolah itu malah dewek kok sing tua. Kene iya kok. Bayarnya online dongane iki Iya karo bangun usaha syariah. Orang duitnya di foto kowe dikirim. Oh iya. Dongane main gue iya. Kok tak usulna gue. Jamaah rahimakumullah. Jadi bagaimana mulane nyuwun sewu dadi guru niku mulane luar biasa abot. Acak ana guru bos, guru-guru kaya kowe. Wong tuwa masa kon dadi guru mbok anake dhewek butet. Tuku kuota kan cuma nggarap soal tok sih karuan si aman. Sing ngangel kan kadang-kadang nggo ML-an. Mobile Legend grup-grupan. Enteng maning. Anakku wis pernah pondok kabeh. Dadi ya ora, iya paling anakku sing bayi sing cilik kae sing 3 tahun ora anakku pada nang pondok kabeh serius. Kayak cerita Kang Ari nyong kadang-kadang cok ngobrol Pak Joni lho. Cok ngobrol bener Pak. Nek cuma nggarap soal toksik kula nggih kotane nggih kuat, kadang-kadang dolanane mboten turu.
Enjang-enjang nggih, waya pas sekolah niku nggih kon garap. Lah, jan kula sing garap. Sulatan dari sana. Mulane dalam agama itu kenapa? Orang tua itu ada 3. Diling-eling mulane. Pertama adalah orang tua kandung, orang tua biologis. Orang tua yang menjadikan kita itu hadir, ada, terlahir. Yang kedua ada namanya moro tua. Merak-merak wis tua. Nyuwun sewu. Dalam hal menghormati mertua kita. Ya kalau bisa ya 11-11, 10-10. Kalau bisa. Kalau nggak bisa ya 11-12 lah. Kamu 10, aku 11. Kata lagu kayak gue. Kamu selingkuh, aku balas. Orang ngerti ya? Oh, neknya mantang ngertian gue ya. Astagfirullahaladzim. Gue orang tua yang kedua, mertua. Jadi nyuwun sewu. Kalau sudah dalam berumah tangga itu nek wis seneng karo bojone kudu seneng karo wong tuane. Dalam tanda kutip. Karena ya istriku, bojoku anak kena gue, wong tuane gue, ya diterima. Doa restunya juga harus kita minta. Ya yang ketiga namanya ada orang tua guru. Jadi kalau orang tua kita namanya sohibul badan, sohibul jasad, yang memiliki fisik kita, jasad kita. Jadi kita lahir. Nanti kalau guru sohibul ruh, sepinter-pinternya wong tua, ramane ya dosen, profesor, doktor, rektor. Anaknya diulang dhewek ora usah sekolah anak-anak kowe. Wis andelok ijazah apa kowe? Ya ora payu lik. Guru mulang anak dhewek nang omah ya ora kanggo. Kadang-kadang enggak kayak gitu, Pak. Bu gurunya enggak kayak gitu, dia ngajar. Padahal anaknya guru ya. Padahal ki ya anaknya wong karo dhewek nek nang aring omah be ya nek nang sekolah ndak. Siapa guru? Likum Den. Iki domong iya kok. Iya. Diulangane wong liya manut. Nyong ya, jere ustaz jere. Mulang anake karo mulang anake wong liya, lebih kemenang mulang anake wong liya. Iki domong iya kok. Kayak gitu. Padahal nyuwun sewu, kae gurumu kudune ngaji karo nyong. Nyong sing mulang, tapi lebih ngendel karo kae kowe. Maka sekali lagi bahwa ketika panjenengan punya anak sekolah, anak ketemu dan gurunya, salim kamu sama itu orang tuamu. Ya gitu. Walau harfan wahidan. Wah, kan bahaya ke Pak Iwan. Jadi jangan gurumu kayak guruku sangar kayak sopan. Anakmu bisa kayak simulang. Jadi kerja sama yang sangat erat ini bisa menjadikan kita ya sing lanang udah kerja semangat. Nyuwun sewu, nek wis rumah tangga nang ngono ya. Padu baen. Ora nyaman ora kok. Kerja ora nyaman ora. Sebab ora nyambung, Lik. Mangkat ke priwe. Iku. Tapi kalau semangat. Bu, angkat ya. Assalamualaikum. Kerja kesuwen bae nang omah mesti masalah. Nek wis kesunang ari omah aja gawe ning kantor. Pak. Pecat. Jadi mulane enjoy lah. Enjoy aja, enjoy bae. Malah jancos banget. Iki dilakoni kepenak Lik, ya diomongna kepenak, dilakoni mut-mut. Iya, ya. Temenan dilakoni bae iki. Gitu ya, teori itu harus dipraktekkan. Kemudian nyuwun sewu, wong ngomong syukur lambe. Lha sing ora kesembayang ngomong syukur be bisa, alhamdulillah. Tebus ketok helku aja. Pasang togel menang. Tembus. Alhamdulillah. Oleh kayak gue. Nyung masang 5 udah loro. Nyung bikin masang 20. Ih, loro wis 200. Ki sing 200 sing 100 ngutuku maning. Gula kae maning. Judi. Ana lagune po. Ora tak terusna. Ora sembahyang bisa ngomong syukur. Teori sih, praktek cuma lambe gampang. Tapi kalau sudah syukur sampai ke hati sanubari. Alhamdulillah. Ya Allah Pak.
Sos banget. Wong watong dhewe duwe nasilan bisa kaya gue. Nasilan nang li bombong. Alhamdulillah. Jan esuk malah yang lebih semangat lah tak tak lebih akeh maneh. Mulak dene sebenarnya tok ya. Dah gue. Jenenge ngomong bojone wong kana. Wong Amerika panggilan. Tapi temenane kan ya. Alhamdulillah. Lebih semangat. Nyuwun sewu. Maka gini, ketika seseorang itu ya sedang menghadapi ujian berat, agak kasih masalahnya kadang-kadang kan ya secara spontan ya kita ngambil napas panjang. Astagfirullahaladzim. Sampai dengkluk. Astagfirullahaladzim. Tangannya kayak nang apa kok? Rapak. Gue sama ngono. Jadi kalau mau ketika beban itu ya ketika beban biasanya diangkat dulu. Ya Allah. Tapi nek syukur, alhamdulillah, buang. Alhamdulillah. Gue orang ndak ngunjal ora. Diteni ngono wae. Spontan itu lho. Ora ya. Alhamdulillah langka. Kalau yang keluar dari hati itu biasanya ya, kalau itu kebaikan langsung spontanitas. Alhamdulillah kayak gitu. Tidak ambil napas pun panjang. Alhamdulillah aja gue. Coba kalau itu beban pasti diangkat. Bojoku paham mana yang ngaki gue. Kayak gitu. Orang manggung. Ya, bojoku ngesuk kon ndeleng nang YouTube piye ngesuk. Ya, menungsa tetap menungsa. Kiai juga manusia. Ya, banyak. Kiai juga. Dari kana Pak. Hah? Lirik sing kaya gitu. Kiai juga manusia. Kadang aja. Ngerti lah Pak, kayak bojoku kayak ngerti lah Pak. Nang apa? Udah ada duit, Bo. Jadi nang istighfar, Pak. Mulane sih kayak ya. Nek pas ora ada duit aja istighfar nang ngarepku lah. Iku bojoku. Ya bener kan. Iya. Iya wis ngerti harus ngomong aja gue. Tapi nek ya. Sama yang dimintakan oleh Allah SWT. Jadi ini kadang-kadang memang ada hal yang harus saya ungkapkan. Tapi saya pikir ini merata. Semua orang yang berumah tangga biasanya memang liku-likunya ada yang seperti itu. Gini apa betul? Iya. Sekali lagi kalau ungkapan kebahagiaan tanpa ambil napas. Tapi kalau ada beban diangkat abot. Maka kerja kalau enjoy, ya enjoy dilakoni bae. Ya lemu. Lemu, ya. Tapi nek beban ben ngeringi santai bae. Tiba aja ngomong wis setengah sanga. Maksudnya mengatakan jadi semangat. Pokoknya aku seneng kok nek anu kerja nang iki kowe ngaji nang hari ngene iki next sing nggon nom-nom ya mandan semringah. Nek nang ibu-ibu kok. Priwe hawane. Pamene masuk. Yakin temenan nggih. Wong tuwa ya, Bu ya, minyak akeh banget nyuwingi bro. Anu wis bulu ya. Ana kae minyak kayu putih. Anak tarason, obatnya warna-warna banget iki. Mbak, karena teman bahasa sandingane, Mbah. Nggih. Nek anu, wasin wonten sing raos kantun mundhut iki. Nah, dadi nek sinem kaya iki ya seger. Goro. Semangat. Enjoy saja. Jadi dinikmati bae. Isuk awan sore bengi. Isuk awan sore. Nanti betua kok. Iya. Nanti betua mati kok bisa. Zaman ini kira teman ini pensiun. Iku we. Ditungi bae. Ngerti anaknya wis gede. Ngomong ora betah anaknya wis gede. Di mari kang ora apa kowe. Ya Bang Gunung Slamet iki kowe. Jadi ngomong ora betah nyatane ya tekan meteng sopan. Jamaah rahimakumullah nyuwun pangapunten 49 menit. Ini anu kan tak syuting nang jam. Aja lah wis kesuwen wis kentengan kok esuk maning. Jadi sekali lagi saya terima kasih di
musim liburan. Ini kalau karena memang kebetulan juga hari Sabtu juga bertepatan dengan hari raya, dengan hari tasyrik, panjenengan masih luar biasa menyempatkan waktu untuk bisa ngaji. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya kalau ngomong pokoknya spontanitas. Jadi salni salngap, asal muni asal mengap. Jadi nyuwun pangapunten, ngapunten Pak Joni, terima kasih Mbak Fitri, kemudian Pak Iwan. Ini oleh kayak gitu ya. Nyuwun ketemu karo kenangan entrop ya. Iya, alhamdulillah. Insyaallah lain waktu nanti ketemu lagi. Ampun kapok mawon. Ala hadhihi ya khaliqun sholihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma qdi hajatina iqdi hajina wa jama'atina man hadara fi majlisina hadza min hawaijid dunya wal akhirah. Usnasah hajat besar ban gunung sama syariah ya Allah. Hajat kami kabulkan hajat kami ya Allah. Ya Rahman ya Rahman Rahimin. Mudahkanlah segala urusan kami ya Allah. Selamatkanlah semua yang kami minta kepada ya Allah. Jauhkanlah kami dari api neraka. Jadikanlah keluarga kami keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Jadikanlah kerja kami kerja yang bernilai ibadah di hadapan-Mu ya Allah. Taqabbal minna innaka as-sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka at-tawwabur rahim. Ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wajirna min hasyid dunya wa 'adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Makaten yang bisa saya sampaikan kesempatan pagi hari ini. Sekali lagi terima kasih. Matur nuwun. Wa'alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah.